Пӗр ӗҫе пайлайман. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр ялӗнче пурӑнакан икӗ ҫынна уголовлӑ явап тыттарӗҫ. Таксипе халӑха турттарнӑ май вӗсем ытти усламҫӑсене ку енӗпе ӗҫлеме чӑрмантарнӑ. Хӗнессипе тата автомашинӑсене юрӑхсӑра кӑларассипе хӑратнӑ. 30 ҫулти предпринимательпе унӑн 29 ҫулти пӗлӗшӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсене килӗшӳ тӑвассинчен тӑхтама ирӗксӗрлесе хистенӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Преступниксен ушкӑнӗсемпе кӗрешекен пай ӗҫченӗсемпе следовательсем вӗсене ҫак киревсӗр ӗҫе вӗҫне ҫитерме май паман, йӗрке хуралне информаци пӗлтерсен тытса чарнӑ. Вӗсен айӑпне ӗнентерекен материалсене пухса уголовлӑ ӗҫе суда ярса панӑ. Айӑпланакансене икӗ ҫуллӑха ирӗклӗхсӗр хӑварма пултараҫҫӗ.